Kalian harus beli mukena ini sih. Ya kan bentar lagi momen bulan puasa. Beli buat terawih, dijamin bahannya jatuh, adem, Gak perlu diragukan lagi dah. Ini dari Lozi Hijab. Buruan dibeli, nanti kehabisan, baru nangis dah kau. Banyak pilihan warnanya di sana dan ini tuh juga ada zippernya. Tapi aku lupa nunjukinnya karena aku udah pengen coba mukena ini. Jadi kalau kalian mau beli mukena, ini salah satu rekomendasi mukena yang wajib kalian beli. Jadi tunggu apa lagi? Buruan dibeli.